Nandam chiang na mo lungmali post thawngchimnak in nan kut kanin kai na thawnghi kul le thum sikpar ni hleiru Zinglei Thawngchimnak kan rak thok lai tu zing kan chimning mi tlangtar cheu khat na chu ribual SAC ra sang sakhan CNDF ni anlak India ram chung a azam mi SAC ra sang somli thum chu India chawza ani helicopter in Myanmar ram a akwat na palampeng warkhwa a umhun khor mi SAC ra sang pol ni an sakhan an chua tak Kamaya zale kulla kwa battalion SSC chungta zale kulla rukle an chungkhar zale sob thumli natal in minung zan hi somruk hi chu MNDAA sin a ani phone loin ko siang herun a unghun khwar mi SSC ra thrang ka dau nak a zale pashaleng an thi somthum hi ni hriam nam an chia timi thongle thongpang dang na an raksilai Thantang peng khwa pakhat in khwa mi hna ni an lo an dum chuak ti sik an hna le sai thar lampol chu Victoria base a an pek chan chinram kul thantang peng chung khote pakhat in khwa mi hna ni an lo an dum chuak ti sik an hna le sai thar lam hna chu chinral kap hun pi simmi Victoria base a siangai le lungthau ngai in an pek chan tia kan thei khwa mi hna ni Chin National Army hun pi simmi Victoria base a an lo chuak ti sik an hna puntling an wangal hna tu bantuk in zon ruat nak an ngei mi hi an har ngai mi si mi pi do than nak ti mi amaru chu ma hi asi tia salai tir thong ni alung lop nak he Facebook samai a atar lang hi bual SSC ra sang sakhan CNDF ni an la chinram kul falam peng chung a ummi hi bual SSC ra sang sakhan chu November ni lenga jingsui melam panga tuk a kan lak tia CNDF chombo ngoi tu upa pakhat ni achim kadau na kan thok hi zan sui melam hlei khatuk in ase ka sang lei azam mi zong an Thiam nam zong tam ngai kan lak pin a an sakhan zong kan khak biak di na tungning in thong that nak zong kan to te lai tia chung lei CNDF upani achim Rikhodar le dio sakhan lak na kong lam he pe tlai in SSC ra sang boi na ha kha a lak shok meeting an tua November ni leili khan chiram kul ha kha kopi a ummi SSC ra sang boi pol na chu lak shok meeting an tua I sai mai nak an ngei mi chu Rikhodar sakhan le dio sakhan lak thanding le mi piral kap do thanding in sai mai nak an ngei tia thei si Federal Cup India ram chung tiang zam ding in mi piral cup ni andoi na cha a ramri sakhan chu kan ka lai I kan lak than di lai dia an chei mai mi bithi thei tu pakhat ni the real voice a achim SSC ra sang ni sakhan ka than ding le lak than ding in timlap nak an ngei cha a Rikhodar le japong kam a ummi na chu taring te in kan a her tia achim Kalawa peng SSC sang sakhan pani chu ral kap ni anka to chung mi nun nak liam mi le liam tuar an chinram kul palawa peng chung a mi SSC sang strategy sakhan pani chu Arakan Army ni lungho in anka na tia saklai unaw thum na ni November ni leili a thong an than November ni leili jing swi mi lam paruk tuk in Kalawa peng chung a SSC ra sang ni punma an lak ngak tarun na yuati khwa sakhan le nongbu khwa sakhan chu Arakan Army ni an ka tia an lak dar kadau nak a ti in achi mi le liam tor mi an I khote panga in to chung mi thong khatuk chu ahim na mun a an zam na SSC ra sang ni an ka mi hriam man ruang a to chung mi nun nak liam mi le liam ma tor mi zong an I Zaizat a city chu kan thei kho ri lo atu hi keima zong a him nak hun a kazan ve tia to chung mi pakhat ni galen a achim atu hi tarun na yo ti khwa dimbang ping khwa phayong chang khwa le adang khwa in to chung mi na chu adang wa khwa a ani dor na tia thei si India ram chung a azam mi SSC ra strang somli thum chu India chawza ani helicopter in Myanmar a akwat na chinram kul falam peng Rikhodar le tiao khomoi in
India ram chung a azam mi ase siral shrang somni thum chu Mizoram zaukathar palik le India ral kap asam sin a minung som thum kwa ani dor I anu a pali ani saphancha a andi lak in somni thum an se India chawza ni November ni leili jingsi milam kwa tu a se siral shrang somni thum chu India chawza ni Mizoram champhai peng nalan khwa in helicopter in Myanmaram a akwat than ha tia Tuangwang mai tu ha ni Zofa Journal Agency a anchim se sira sang ha chu mi piral kap ni kan pe na uti in India ral kap sin a an hal na na in pek du lo in an rak hum hin chi na helicopter an han mi zong hi India ta si tia samphai peng a ummi Tuangwang mai tu pakhat ni achim India ram chawza ni Myanmar ram se sira sang chu kabom na lai lo ati len zong a helicopter am han mi le ahum him na na kong chu rampumpi ni azungzal in thei si changlai Salampeng barkhwa a umhun khormi ase sira shampol ni an sakhan an chuata chinram kul falampeng falam kale lampi barkhwa a umhun akhormi ase sira shampol ni November ni lenga Zinglei Thawngchimnak pakhathrong a an sakhan chuatak in falam khuchung khalaya zanhi somruk riat ase sira shangsin a ani phone tia to chungmi na sin in thei se tu chun a ase sira shampol ni an sakhan chu an chuatak I Poland moto pani he falam khupi a an kai di natu rong chu mi pira kap ni an sakhan pol an lak pek kholang mang ha cha a aselai tia Varsakhan pong ummi pakhat ni Dari Hill Voice a achim falam peng chung a ase sira rang sakhan panga a I mi piral kap ni pathum an lak pek sang ha atu hi Varsakhan lak than lai an phan ruang a aselai tia an zoom alwan chami April ni sha a Varsakhan chu CNDF ni an lak pek na chuka deuh nak a ase sira rang hlei khat an thi I leili an tlai na pin a Chamthil tam ngai zong an lak pho Loin ko siang sangrun a umhun khor mi ase sira sang ka deuh nak a zale pasha leng an thi somthum hi ni hriam nam an chia karen ni ramkul loin ko siang sangrun a umhun khor mi ase sira sang pol chu karen ni Nationalities Defence Force KNDF ni an ka deuh na I ase sira sang zale pasha battalion pakhat leng an thi pin a somthum hi ni hriam nam chia in ani pek na kong chu KNDF ni November ni lenga a pungning te in thong an than thong ni kol thum November ni lei thum a loin ko siang sang lun a umhun for mi ese sira shampol chu ni khat chung an ka deuh na I Khamaya Zali Kulanga Battalion Commander le Lieutenant Commander Tal in Zale Pashaleng an chipin a Khamaya Paruk Battalion in SSC chungtal somthum hi ni shamnam chia in ani pekna kong chu KNDF ni an laktar November ni leili a Khamaya Paruk Battalion in atang ri mi SSC ra shampol chu shamnam chia ding in tan kan pek ha cha a commander kang me shroi mi SSC ra shang somthum ni atu bantuk in shamnam chia in ani pek hi asi tia an laktar KNDF ni 11.11 operation kadau nak antua mi a loin ko siang sangrun a umhun chor mi SSC Ral Shrang Battalion Kunhi le Commander Lieutenant Commander Natal in SSC Ral Shrang Zale Pashaleng an thi I somthum riat ni shamnam chia in ani pekpin a Meithal Jun Zale Kulariat le Kemthil Dangpol Zong kan lak chi kho tia an lang tar chi shamnam chia in a pe mi SSC Ra Shampol chu KNDF al kap ni kan ngai mi phung phai ning in kan thren ha tia current ni Nationalities Defence Force KNDF ni an laktar khampat khwa mi piral kap ni an uk nu in to chung mi ra shan ha chu khuchung an lu than chang sagai rom than tamu peng khampat khwa chu mi piral kap ni an uk di chang I khuchung zo fal nak le thenlim nak an to nu November lei ni khan to chung mi pin ha chu khuchung a an lu than tia thei si CNO upper generation UCR tomwang wai tu pakhat ni tu diam huna chun alhan kan sining te in kan thu dir khau chang al shang ti ruang a hundang zam mi zong kan tir than chang tia achim
kale khupi le tamu moto lampi chung a ummi kampat khu chung a ummi ase siral sang sakhan na chu November ni thum khan PDF tang ti pupot ni an ka na I November ni seri khan ra sang sakhan an lak di kadau nak thong dai man se lo kale khupi le tamu karlak moto lampi chu mi piral kap ni an ha pengcha a kilbepi tuk a umlong a culture an si tia CNO upper generation UCR chung in from wangway tu pakhat ni achim Tamong nge khupi ase siral shrang battalion zale kul thum sakhan KIA ni anlak tal shrang somnga anthi tal thum tampi anlak chianram kul ko khai beng tamong nge khupi ase siral shrang battalion zale kul thum sakhan chu KIA ni anlak tia KIA ni yangkong khatit a achim November ni laini khan tamong nge khupi ase siral shrang battalion zale kul thum sakhan chu KIA Paruk Brigade Papuani Luhno in Anka Na Tia Thei Si November na Lay Thum Khan Se Si Ral Shang Sakhan Chu Tamping Te in Anlak Ko Pin A Ral Shang Sungwa Nak Lom Lo An Chi Ral Thum Tampi Anlak Tia Anlak Dar November na Lay Thum Sakhan Lak Nak A Ral Shang Som Thum An Chi Midang Azam Mi Chu KIA Ral Kap Nikul in Anka Na I kan kap na u mai thal kan chia ti an chim nu tiang in ral thuam an chia lo cha a an ka na prasana klom lo an thi tia thei si Kamaya zale kulla kwa battalion SSC chungtal zale kulla rukle an chungkhar zale somthumli natal in minung zanhi somruk ni chu MNDA sin a anifon kiaram ko chaklai lokai muram chung Daka sakutang Kamaya zale kulla kwa battalion in commander captain Shoina in SSC ral shang chungtal di lak minung zale kulla rukle an chungkhar na minung zale somthumli natal in Minung Zanhi Somruk ni Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA sin a pekai na anto I BP sin a anifon tia MNDAA ni thong anthan November ni lai ni Zan Simila Poret la chiang a Kokan Special 1 Chisham Muram Chung yang kwa Shambun Battalion Pakasimi Daka sa Lakwai Kutang Kamaya Zale Kulakwa Battalion in Commander Captain Choi ang Shui Mi Battalion di lakle an chungkhar di lakna ni unaw thumphot na chu pe thlai nak an to na I mi pi sin a ani fon dia thai si atu bantuk in mi pi sin a fot mi SSC ra shangpol chu minung pakhat a memor tangka singsha cheu an pek na pin a an chungkhar po zong minung pakhat a singkha cheu laksong an pek na I ngandam lo nak angai mi zong alak in an thlobul na nu a andunak hunma a hingte in antla na tia MNDAA siamplai pu thong that na in from wongwei tu li jawun ni achim Kamaya zale kulakwa in SSC chungtal di lakle an chungkhar na fon minu zanhi somruk hi su anon na ahim kho na dingle anzon rot in mi pisin a afon pi khautu commander captain choye ang chu Memaram miza pi zong ni pasal tha pakhat achia in anin thil ti lai lo tia nitlak lai una thumna ni thong an than SSC ral shang sham nam chok pek tu cholet thal ang chomin an ka tha ang chomin hi Memaram sham in kumtam pi chung arak uktu General Newin tu pa ang Newin he ren 20 in SSC ral shang chungai ral kap na cha a sham nam achok pek ton tu na achi I chi hu ka dau nak a an ka tha tia thei si alwan chami October kulasari kularia thonghi kulathum thong I saklai mi pi shamtlai tangti phuthum phot ni chichu kopi lu no in an rakka tan a khan ang cho min chu pi tu sit he mun khat an umleu a an ka tha tia yanggong khatit ni alang dar Memaram sham in kumtam pi chung arak tu General Newin atufa ni an ngai mi omini focus a ang chomin hi director dim hun a dir in rentuan mi asi I SSC ral frang chunglai ral kapcha a ral thuam chok pek tu asi tia an langtar calling a ralam sial in akalmi SSC ral frang le piu so thi chung in zakhat an thi timi thong chu thong pang dik lo asi sagang ram chan calling copy lei a ralam sial in phas rang zali somuk he arami
SSC รางเลปิวโซจิปุฟอนจูมีปีรัลกับจังที่ปุฟอนนี้บนหิเตียงอันกะหาจาอารัลช่างจะขัดนักลมเลาอันทีกาดาวนักหุนอาอัชิมีรัลช่างนาฮีวัตาวาช่วยมีอันซีอีอามานีอัชิมีจูมีปีรัลกับนี้จะขัดนักลมเลาอันทีเดียทงฟางอันหลังตารมีฮีอามันเลามีอัซีเดียอัชิมNovember ni sha jing sui mi lam paruk in sui mi lam he khatiang khan kap balu peng ale khong khwa chaklai a achang mi kap ni karlak ka dau nak in ka sang somret nak tom lo an thi pakul tluk ni hliam an tuar ka thom dang dang som nga kwa an lak tuni thiam zan lai sui mi lam pakhat in panga tluk piang kam balu peng chakong khwa a ka dau nak achuak than ka sang pakul an thi ka thom tampi an lak watawa shwai mi ra shangka dau na hun a achi mi na ro ki vui chok asi lo cha a hun khat apum in an khak na tia kambalu peng battalion tu chung in jombo ngai tu pakhat ni yanggong khatit a achim KIA le PDF mi piral kap ni an lak sang mi polling copy chu chan rau lo a kan lak than lai tia a sho cher mi piu so thi shwai tu watawa le kut tang mi chu November ni sha ka dau na khan minung tam ngai an thi tia thei si punto peng ka dau nak a SSC shang pathum an thi mai thal zun li an lak sagan ram then punto peng min kong khopong ka dau nak a lak shang pathum an thi mai thal zun li an lak tia an Eugenie an lak ter November ni hlei li khan punto kopi lei a ral boy kai mi shoi mi SSC shang pha za sumriat tu kral lam chu mi piral ka polim battalion 1 ni min kong khopong an phak a an ka na ka shang pathum an thi mai thal zun li an lak tia thei si ka dau nak achwa nak mun chu punto kopi mai a ummi SSC shang battalion ni hriam ngan hawi za mang in voi nga tluk aka pin a Mi-35 helicopter an ka chi ka dau nak hun a mi piral ka pakhat nun nak aliam tia thei chi si luan kai mu tlang chung SSC shang sakhan TNLA ni an lak chiaram ko chaklai Myanmar tiluk ramri mu se khopi pong luan kai mu tlang chung a ummi SSC shang sakhan chu thongni kolle thum November ni hleili a Town National Liberation Army TNLA ni an lak tia thei si khi chan ka dau nak a to chung mi pi som thum tluk nun nak aliam sagan ram than thi chain peng a aliam chiami November ni kwa thok in ni hlei nga tiang ni ruk chung ka dau nak ruang in to chung mi pi som thum tluk nun nak aliam chang tia chetha zau khen tu phu ni an lak dar November ni hlei li ni khat chung long in ale to khwa in teng khwa le peng ne khwa le siam ngan tak nak in to chung mi hlei khat nun nak aliam kan nu te chan chung khan la khot chang khwa pungki siang in siam ngan tlak nak in a siang hak sia pakhat nun nak aliam phone November ni hlei thum khan pote khwa lei a na poi nu le hak sia an nun nak aliam an rok la kho lo mi zong an cha a an bi lak som thum tuk chu an si chang tia to chung mi pakhat ni achi miang peng ling ka tong hunram SSC shang sakhan in aboi pakhat mi piral kap a alut magoi ram than pakho pu peng kom miang peng ling ka tong hun ha SSC shang sakhan in ral boy sergeant pakhat ral thuam he mi piral kap a alut tia miang pa ka pha chung in rombong wei tu pakhat ni yanggong khatit a chim November ni hlei khan miang peng ling ka tong hun ha SSC shang sakhan in Alboy Sergeant Zezo Uchu Miai Paka Pha Tiriap Hakha Battalion 2 Takwe Panga Tangko Peng Battalion Hei Kwan Ha Chu Petlai Naktua In Meithal Jitri Pakhat Le Meithal Kwan He Ansin A Alut Tia Thei Si Mipiral Kap A Alut Ni SSC Shang Ralboy Zezo Uhi Mipiral Kap Ni Lompi Naktua In Tangka Singsom Nga Anpek Nu A SSC Shang Ha Chu mi piral kap a raklu cheu ding in ngai pha ka pha ni som nak le thei tar nak an tua tu jing kan thong chim nak chu ma bial in kan dong tar ri lai longmali post tha jang akan pe tu nen di lak sung a kan ni lom tuk longmali post Facebook like follow le
YouTube channel a subscribe ra kan to piang cheu ding in kan in som na